Зур рәхмәт, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар. Китәмдесең китмәле, син сагышлы итмәле. Безнең бит алда ярсу язлар, сөю назлап көтәле. Китмәле, китмәле, җанны ятим итмәле. Янып торган учакларны сүндерергә иртәле. Китмәле, китмәле, җанны ятим итмәле. Янып торган учакларны сүндерергә иртәле. Бергә булыйк, бизәрсең син минем моңсу күзләремне. Китмәле, өзлеп яратам синең серле күзләреңне. Китмәле, китмәле, җанны ятим итмәле. Янып торган учакларны сүндерергә иртәле. Син бәхете, син шатлыгы, якты нуры көннәремнең. Китмә әле, син китә калсаң, мин дә сиңа иярермен. Китмә әле, китмә әле, җанны ятим итмә әле. Янып торган учакларны сүндерергә иртәле. Китмә әле, китмә әле, җанны ятим итмә әле. Янып торган учакларны сүндерергә иртәле. Янып торган учакларны сүндерергә иртәле. Сүндерергә иртәле. Сүндерергә иртәле. Ришат Галиханов. Ришат Галиханов. Рәхмәт, рәхмәт, кадерле дуслар, рәхмәт, тамашачылар, җылы матур сүзләрегез өчен Аллаһу Тәгалә үзегезне шулай зурласын. Хәзер инде 20 минутлык кенә тәнәфес, тәнәфескә чыгып, кәбестә пирожки ашап, DVD, CD, лижи, дискалар алырсыз. Шушында инде Ришат Галихановның кассетасын алган кешегә Баян Лайн компаниясеннән, Ришат Галихановның продюсерыннан һәм спонсорыннан менә шул алтын белән йөгертелгән сәгать. Әйе. DVD дискалар аласыз да, эченнән карыйсыз, автограф булса, сәгать сезнеке. 20 минутлык тәнәфес. Рәхим итегез. Виртуоз гармунчы музыкант егетебеҙ Руслан Мухаммадиев. Руслан Мухаммадиев. Рәхмәт, рәхмәт, ҡәҙерле дуҫтар, бына инде маҡтанып, ғорурланып әйтә алам, Русланға шулай виртуоз уйнағаны өсөн Туған тел телеканалы бына шулай өр яңы баянны бүләк итте. Русландың аҡсаһына. Рәхмәт, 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 ҡәҙерле дуҫтым. Инде йыраҡ китмәйһең. Хәҙер, ҡәҙерле дуҫтар, Руслан матур иттереп өҙҙөрөп уйнаясаҡ. Ә инде халҡыбыҙҙың яратҡан йырҙары менән сәхнәбеҙ түрендә фәҡәт баян моңдарына ғына ҡушылып, яратҡан йырсыбыҙ Ришат Галиханов. Ҡоштар йыраҡ киткәс, салҡын елдәр иҫкәс, башын эйҙе көҙгө сәскәләр. Һиңә көҙләр түгел, яҙлар килер ине, әгәр һине һөйә тиһәләр. Һиңә көҙләр түгел, яҙлар килер ине, әгәр һине һөйә тиһәләр. Нигә һуң был һөйөү, һәр саҡ һуңлап көйөү? Нигә икән серле яҙмышы? Ләкин күңелләрҙә сүнмәҫ өмөттәр ҙә үҙе бәхет уның сағышы. Мин эҙләймен ерҙә, ҡарлар яуа эҙгә, яуа ҡарлар, яуа тәңкәләр. Һөйөүҙәрем көслө, эҙлә тигән төҫлө, башын эйгән көҙгө сәскәләр. Һөйөүҙәрем көслө, эҙлә тигән төҫлө, башын эйгән көҙгө сәскәләр. Башын эйгән көҙгө сәскәләр. Хөрмәтле тамашачылар, менә инде ничек баян белән халык җырларын матур иттереп аңлап, тыңлый белгәнегез өчен зур рәхмәт сезгә. Әле инде сез тыңлап беткән җыр, мин инде бәләкәйдән тыңлап үскән бик популяр матур җырлар Сарманай, Сагындыра бит ул туган як дигән эчтәлекле җырлар авторы Мөфтәдин Гиләжев язган сүзләрен дә, көен дә Көзге чәчкәләр дигән җыр ишеттегез. Ә хәзер алдагы җырым шулай ук бәләкәйдән радио дулкыннарында тыңлап, барыгызга да нык таныш, олысына да, урта буын яшьтәге халыкка да, яшьләр дә бик яхшы белә аны, бик талантлы, бик моңлы, матур җырчыларыбызның берсе. Мин дә аның җырларына гашыйкмын. Чынлап та, ул инде зур шәхес, Башкортстаныбызның халык артисты Фәрит Бикбулатов репертуарыннан бер җыр җырлап җибәрәсем килә. Хушлашырга ашыкма. Хушлаштың да китеп бардың, Аерылышу авыр бит. Күзләреңнең нурын йөрәгемә салам. Тукта, дустым, сабыр ит. Күзләреңнең нурын йөрәгемә салам. Тукта, дустым, сабыр ит. Гомер буе ярсу йөрәк сине эзләр сулыклар. Иделләрдә дулкын, син ашыкма, дустым. Күңелдә ул дулкыннар. Иделләрдә дулкын, син ашыкма, дустым. Күңелдә ул дулкыннар. Сайрар кошлар синсез нишләр, Ничек агар бу сулар, Урман ничек шаулар, Ишелмәсме таулар? Икебез дә моңсулар. Урман ничек Шаулар, ишелмәсме таулар? Икебез дә моңсулар, икебез дә моңсулар. Рәхмәт, рәхмәт. Кадерле дуслар, кунаклар, Ришат Галихановны тәбрикләр өчен туганнары, дуслары гына түгел, ә хөкүмәтебезнең мәртәбәле кунаклары да килгән. Мактау сүзен әйтер өчен сәхнәбез түренә Республика халык иҗаты үзәгенең бүлек җитәкчесе Ирина Ильинична Ишемьярова сүз ала. Рәхим итегез. Хәерле кис, хөрмәтле тамашачылар, хәерле кис, хөрмәтле Ришат Фәгъмән улы. Һүҙемде шулай итеп башлар инем. Яратам февраль айын, яратам февраль буранын. Һәм яратам хәҙер инде йолаға үрелгән, Өфөбөҙҙә үткән февраль айындағы Ришат Ғәлихановтың концерттарын. Шулай бит, тамашасылар? Һеҙ үҙегеҙҙең йырҙарығыҙ, моңдарығыҙ, тауышығыҙ менән күптәнән инде тамашасыларҙың күңеленең һөйөүен яуланығыҙ. Һәм бөгөнгө залдың туп-тулы булыуы быға асыҡ дәлил. Рөхсәт итегеҙ, хөрмәтле Ришат абый, тип әйтәм. Һеҙгә беҙҙең Мәҙәниәт министрлығының почет грамотаһын тапшырырға. Башҡортостан Республикаһы Мәҙәниәт министрлығының почет грамотаһы менән бүләкләнә Ғәлиханов Ришат Фәғмән улы Башҡортостан Республикаһының мәҙәниәтен үҫтереүгә тоҙ өлөш индергәне өсөн. Башҡортостан Республикаһының мәҙәниәт министры Әминә Ивни ҡыҙы Шафикова. Тағы ла юғарыраҡ, матурыраҡ исемдәргә лайыҡ булырға яҙһын. Ижади уңыштар һеҙгә. Зур рәхмәт. Хәҙер инде тағын да ныҡлап, тырышып, Башҡортостаныбыҙ сәнғәтенә тағын да зур тырышлыҡ, зур өлөшөбөҙҙө кертербеҙ. Тағын да, тағын да зур рәхмәт. Халҡыбыҙҙың яратып йырлаған йыры. Әгәр инде сүҙҙәрен белә, йырға ҡушылып, йырлашып ултырығыҙ. Мәк чәчәге. Мәк чәчәге, мәк чәчәге, мәк чәчәге, ал көрән. Мәк чәчәге, мәк чәчәге, мәк чәчәге, ал көрән. Күкрәгемдә җаным ничек, мин сезне шулай күрәм. Күкрәгемдә җаным ничек, мин сезне шулай күрәм. Дустым алай дисең мейле, дустым болай дисең ме? Дустым алай дисең мейле, дустым болай дисең ме? Дустым сине дә минем кебек уф йөрәгем дисең ме? Дустым сине дә минем кебек уф йөрәгем дисең ме? Уф дияргә ярамый ла, уф дияргә ярамый. Уф дияргә ярамый ла, уф дияргә ярамый. Янган йөрәк яна икән, уф дигәнгә карамый. Янган йөрәк яна икән, уф дигәнгә карамый. шулай менә. Мәк чәчәге, мәк чәчәге, мәк чәчәге, ал көрән. Мәк чәчәге, мәк чәчәге, мәк чәчәге, ал көрән. Күкрәгемдә җаным ничек, мин сезне шулай күрәм. Күкрәгемдә җаным ничек, мин сезне шулай күрәм. Мин сезне шулай күрәм. Мин сезне шулай күрәм. Зур рәхмәт. Хәзер инде шулай ук бер чыккач, тагын да бер җыр баян белән җырлыйбыз. Баян белән җырларга кирәк, күбрәк җырларга кирәк. Без бит инде бәләкәйдән баянга җырлап үстек. Ничектер баян белән халыкчан җырлар якынрак, күңелгә моңлырак, матуррак дип әйтәсем килә. Монда инде залда бик күп якташларым утыра. Мин инде быел, хөрмәтле якташлар, Кара Иделем дигән җырны җырлап тормаска булдым. Былтыр әйткәннәр, ниә җырламадың дип. Мин аны җырладым, җырлыйм. Ә бүгенге репертуарга сыймады. Кара Иделем урынына, менә, хөрмәтле якташлар, мин сезне бик хөрмәт итәм, туганнар, якташлар, тамашачылар. Шулай ук сезгә таныш җыр, популяр җырлар авторы Роберт Тимербаев язган җыр. Хөрмәтле якташларыма, барыгызга да сәлам булып яңгырасын. Сәлам әйт, туган ягыма дип. Тып-тын гына Идел ага, туган ягыма табан. Бөдрә талларын тибрәтеп, кояшта нурлар уйнатып, чал дулкыннарын ярга кага. Сагындым авылымны, кайчан кайтырмын инде? Сәлам әйт сөйгән ярыма, әткәйгә, әнкәемә дә, сәлам әйт туганнарыма. Сәлам әйт сөйгән ярыма, әткәйгә, әнкәемә дә, сәлам әйт туганнарыма. Искә төшә шул чаклар, ярым калды еракта. Шатлыкларым бала чакның, мәхәббәтне синдә таптым, күңелем сиңа тарта. Сагындым авылымны, кайчан кайтырмын инде? Сәлам әйт сөйгән ярыма, әткәйгә, әнкәемә дә, сәлам әйт туганнарыма. Сәлам әйт сөйгән ярыма, әткәйгә, әнкәемә дә, сәлам әйт туганнарыма. Тып-тын гына Идел ага, туган ягыма табан. Бөдрә талларын тибрәтеп, кояшта нурлар уйнатып, чал дулкыннарын ярга кага. Сагындым авылымны, кайчан кайтырмын инде? Сәлам әйт сөйгән ярыма, әткәйгә, әнкәемә дә, сәлам әйт туганнарыма. Сәлам әйт сөйгән ярыма, әткәйгә, әнкәемә дә, сәлам әйт туганнарыма. Сәлам әйт туганнарыма. Сәлам әйт туганнарыма. Халкыбызның онытылмаслык җырлары моңнары белән Ришат Галиханов. Ришат Галиханов. Рәхмәт, рәхмәт, кадерле дуслар, инде аңлавыгызча, менә Ришат ул телевидениедән дә күрсәтәләр, Шәрык радиосыннан да, Юлдаш радиосыннан да җырлар Аллага шөкер яңгырап тора. Инде хәзер Татарстанга да әкрен генә үзләренең юлын ачтылар. Әле Юлдаш радиосы дигәннән, күз алдыгызга китерегез, бер көнне шулай Юлдаш радиосына турыдан-туры эфирга Сәлимә апа килеп керә. Алло, балалар, исәнмесез, бу Юлдаш радиосымы, балалар? Балалар, Юлдаш радиосымы? Әйе, апа, әй, нәрсә булды, апа, тиз генә сөйләгез, сез туры эфирда. Балакайларым, ышанырсызмы, юкмы, эштән кайтып барганда әле Азат Хәсәнов исеменә паспорт таптым, балалар. Паспорт эчендә ун мең тәңкә акча бар. Нәрсәкәй, Сәлимә апа, әллә китереп бирергә уйлыйсызмы? Юк, балакайларым, китереп бирергә уйламыйм. Мөмкин булса, шул Азат исемле балага Ришат Галихановның Эх, күңел ачабыз дигән җырын бирегез әле, дип әйтте. Ушлы булган Сәлимә апа инде. Бер дә китереп бирергә түгел, җыр тыңлап ята, ун мең тәңкә акчага Ришат Галихановны заказывать итеп ята. Күңел ачабыз дип, ай, рәхәт булып киткән Ринарга. Менә инде апа дигәч, менә гүзәл затлар, сез бит инде корпоративларга йөрергә яратасыз, Аллага шөкер, күз алдыгызга китерегез, бер хатын, гүзәл генә бер ханым инде, иреннән рөхсәт алып, берүзе корпоративка киткән. Кайткач бит инде отчет ясарга кирәк иргә, матур иттереп, кайда йөргәнне, кем белән йөргәнне, ничек йөргәнне, ничек йөреп кайтканны. Бу кайтканда ди, Яныкаем, менә беләсеңме, рәхмәт җибәрүеңә, яныкаем, алай карама әле, пожалуйста. Миңа күзләреңне акайтып кара, мин бер бернәрсә дә эшләмәдем, яныкаем. Әйбәт кенә йөреп кайттым. Менә, яныкаем, беләсеңме, подружкаларны, ай, подружкалар алама икән мин. Алай карама, пожалуйста, яныкаем, мин бернәрсә дә эшләмәдем. Әйе, менә минем кайсыбер подружкалар качып аракы да эчтеләр. Әйе, менә Анжела Николай белән өч мәртәбә почмакка барып, үбешеп тә килде оятсыз. Мин юк. Алай карама, пожалуйста, яныкаем. Мин әйбәт кенә, нормально, үзем генә, аерым гына танцевать итеп, тәмле сулар эчеп кенә, матур гына йөреп кайттым. Алай карама, пожалуйста, яныкаем, дип әйтә ди. Тик соң бит әле бер сүз дә юк. Менә, менә шулай, ват шулай, шулай генә әйтеп тә, шулай бер сүз әйтмә, бер сүз әйтмә, яныкаем. Менә күрәсеңме, яныкаем, дип әйтә ди, син нинди хатын белән торасың, алтын синең хатының, дип әйтә ди. Ире карап торганда, яныкаем, әле бит сиңа мин бер сүз дә әйтмәдем. Тик кенә бер генә сорауга җавап бир, өстеңә киеп киткән күлмәгең кая соң, дип әйтә. Бер нәрсә эшләмәгән. Күлмәк кенә юк. Менә мин әйтер идем инде, менә кая чакырсалар, күлмәк белән кайтыгыз ярымы. Чорт с ним, ничек кайтсагыз да, кырын кайтсагыз да, турымы, күлмәгегез өстегездә булсын. Күз алдына кирегез, бер ир командировкадан кайткан, кайтуына инде хатын әкрен генә, шыпырт кына, сиздермичә генә ишекне ачкандыр инде. Хатыны диванга кырын гына ятып, газета укып утыра икән, газета укып утыра икән. Ире күреп калган да, Һә, нәрсә, хатын, исән-саумы? Нәрсә, әллә илһам килдеме? дигәч, хатын сикереп кенә торды да, ди, газетасын атып бәрде дә, ди, Илһам, чык, ир барысын да белә, дип әйтте, ди. Менә бит аның илһамның да нәрсә икәнен аңлый белергә кирәк. Аңарга грамота кирәк. Шул минем кебек авыл баласы Сания апа да укыган. Каян белсен инде кинәт сорасалар. Барысын да сөйлибез дә бирәбез инде. Сания апа да укыганны беләсез бит инде. Мәрхүм, авыр туфрагы җиңел булсын Сания апаның, үлгәненә бик күп еллар, озакламый кире кайтырга вакыты җитә, ди. Мәрхүм, әйтә торган ие, Балалар, сезне укыта-укыта үзем дә аңлый башладым инде хәзер. Артур белән укыдым мин, Артур, надан. Мин надан, ул миннән дә надан. Әле дә истә, Сания апа мәрхүм укыта беренче класста, балалар, ачык дәрес үткәрәбез, ди, каладан, районнан зур кешеләр килә, ди. Берүк нормальный гына матур гына утырыгыз, кул күтәреп кенә, әйе, беләм, балалар, ди, бәләкәй чакта балалар тышка еш чыгучан була. Кеше арасында апа тышка чыгым әле дип сорамагыз, әдәпсезлеккә керә. Кулыгызны күтәрерсез дә, апа, чәчкә өзеп керим әле, дип әйтерсез. Мин кеше арасында аңлармын да чыгармын, ди икән. Барысы да килеп утырганнар, тегеләре калтырап торалар икән инде, укучылар бер мәлне ун минут аңлатмаган Артур, Апа, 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 нәрсә булды, балакаем? Апа, чәчкә өзеп керим әле, дип әйтте. Балакаем, Артуркаем, түзеп тор инде, хәзер әз генә бер ун минут аңлатам да, аннан соң өзәрсең, дип әйтте, ди. Сания апа бер ун минут аңлаткан да, исенә төшеп киткәч, Артур, балакаем, бас әле, бас, бас, бар, балакаем, бар, чәчкәңне өз, рөхсәт итәм, бар, дигәч, Артур ачулы, ди, малай, сугыштан кайткан, усал итеп Сания апага караган да, Рәхмәт, апа, өздем, хәзер. Хәзер иснәп утырам, дип әйтте. Ай, надан. Шыр надан. Әйтеп торам мин, җиденче класста да Сания апа мәрхүм бит ул безнең математикадан да укытты, урыс теленнән дә укытты, тарихтан да керде. Тарихтан әйтә, балалар, ди, Артур балакаем баса әле, ди, бер класс түзсәк, сигезенче класста куып чыгарабыз, бер җүнле оценкаң юк, ди. Бер җиңел сорау бирәм, аны бәләкәй бала да белә, Берлинны кем алган, ди. Артур басты да, җилкәсен кашып торды. Белмим, апа, мин алмадым, ди. Утыр, балакай, нервы бетте синең белән, ди. Атаңны алып кил, ди. Лотфулла абзыйны алып килделәр, менә сезгә кызык, укымышлы кеше атасы көтеп торабыз бит инде. Сания апа мәрхүм әйтә, менә, ди, улыгыз укымый гомер буе, кем алган Берлинны дип әйтә, мин алмадым дип әйтә, шуның өчен сезне чакырдым, ди. Лотфулла абзый да карап торды да, җилкәсен кашыды да, Улым, алган булсаң бир, ди. Әй, менә кызык сезгә. Сания апа үлде дип торабыз шул көнне. Мәктәп директорына чыгып китте Гали Галиевич. Ай, грамотный безнең мәктәп директоры. Почти кандидат. Әйе, сразу уйлап тормый җавап бирәдер бәреп. Эй, Ходай, Ходай, 37 ел эшлим. Өч елдан 40 ел булыр, түзәрлек хәлем калмады, бүгеннән кайтып. Нәрсә булды, дип әйтә Сания апага. Менә мыскыл итте, Артурны бастырды, мин алмадым, дип әйтә. Атасын чакырткан идем, алган булсаң бир, дип әйтә. Болай мыскыл итте, бүгеннән. Туктале, ачуланып барма әле, Сания ханым. Кайтып китәргә өлгерерсез. Сез кайтып китсәгез, бала укытырга бала кеше калмый бит монда. Ачуланып бармагыз, мин бит ул семьяны беләм, алар алмаганнардыр, дип әйтте. Менә грамотный кеше. Рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт, кадерле дуслар. Җырчы булып тудым бу дөньяга мин, Яңгыратып фани җиһанны. Җырым барда, моңым яшәгәндә, Алар саклар минем җанымны. Җырларымны бүләк итәм сиңа, Мәхрүм итмә, халкым, алкыштан. Бәхетлемен, чөнки синең белән. Җырым белән яшим тормышта. Сәхнәбез түрендә инде берничә еллар халкыбызны үзенчәлекле моңлы тавышы белән матурлап, яшәтеп алып килгән, бик күп еллар Башкорт дәүләт филармониясендә әйдәп баручы җырчы булып эшләгән яраткан җырчыбыз Зилә Шәехова! Менә алмасам да бәхет түбәсенә, миңа дигән өлеше бар, шул да җитә. Югалтулар булмасын тик юлларымда, шул бәхетле көннәремне үтә-үтә. Яшәдем диярлек булсын гомерләрем, үтәлде диярлек булсын өметләрем, картайгач сөйләрлек булсын бу тормышта, исләремә алырлык диеп үткәнем. Яшәдем диярлек булсын гомерләрем, үтәлде диярлек булсын өметләрем, картайгач сөйләрлек булсын бу тормышта, исләремә алырлык диеп үткәнем. Әллә нинди зур юлларга ашкынмыймын, гомеремнең үз сукмагы, үз эзләрем. Имин тыныч булсын көткән дөньяларым, исән генә булсын миңа газизләрем. Яшәдем